hehpihna kumkhua a kivei zaw. Galmang in hong man zel in, sunkim zong hong siasia ve, sim lei in nun sung ma ciang suak khawm ni. Lungkim tuak sin thu tui bang luang khawm in, lungdeih zaila awi khawm ni. Sim lei mi zatang lai-a, nei le lam, inn le lo, sianin siam hen, nunnuam nga bang leng khawm ding. Nopna dahnate kantan khawm ding, lunglau ken ngai aw. Ngaihna siang nunnuam ngai veng, nang lo lungdeih dang om lo, mu bang kingaihna kumkhua kivei zaw. Galmang in hong man zel in, sunkim zong hong sialsial veng, sim lei in nun sung ma ciang suan khawm ni. Lungkim tuak sin thu tui bang luang khawm in, lungdeih zaila awi khawm ni. Sim lei mi zatang lai-a, nei le lam, inn le lo, sianin siam hen, nunnuam nga bang leng khawm ding. Nopna dahnate kantan khawm ding, lunglau ken. Lungkim tuak sin thu tui bang luang khawm in, lungdeih zaila awi khawm ni. Sim lei mi zatang lai-a, nei le lam, inn le lo, sianin siam hen, nunnuam nga bang leng khawm ding. Nopna dahnate kantan khawm ding, lunglau ken ngai aw. Kantan khawm ding, lunglau ken ngai aw. Na om lai na ci uh ve. Kongpi kihong lai na ci ci ve uh ve. Khai le. Hun tawh ta i manin ah, Topa pia hun noppa sungah Pasian hong gelsak mailam nuntak khop ding, tu-in ah nasep a kipan ding i manin, hun pha le cidam dang pia eite Topa tungah minthanna ko-in a min siangtho pahtawi sa lehang. Tuni tutkhopna pen Pasian kiang panin a hong pai itna tawh tutkhopna ahih mah bangin ah, kei tuni in ah hih lai-ah, mopi lamte lakah, mopite i a pu maw, nu lamah a pu tangin ah kei hong ding ka hi a, a ding taktak ding pen hih lai-ah ka pu Mang Kham Khan Mang hi maw. Pen a mana pa mai u pau, nangmah hong ding le cin tu ci ciang kei hong ding hi ing. Ka nu pen amau mi hi. Amau mi hi na, hi na, ka pu Mang hi na. A tel, a hawh ci liam, nem ngai ci liam maw. Tua tawh kei, tuni a tangin ah, hong ding ka hih manin, ken hun kong kem ding a. Tuni Topa hong pia hun manpha sungah, mihingte hong lainat, hong it, masuan hong gelsak Topa mah in, i tate adingin hong gelsak hun manpha i kipan ding laitakin, Topa kammal mun khat kong sim ding a. Tua Topa kammal kong sim khit tak ciangin ah, La Giatna, labu a mai te cikin labu bang pak lai maw? Nambat 8, itna siangtho, itna kicing. Tua sa in, tua kitakte ken ki-apna thungetna kong nei ding a, tua ki-apna thungetna neih kitakte in ah, ko kong kuan lampang in ah, Kampi in ah, ko le kitangsan bang in ah, aman kong zom in, i hun sungah hun khat tawh mang ding a, ding e, ding e. Jeremiah lian 29, tang 5 le tang 6 ah, inn lam unla a sungah teng un, huan dawh unla a sungah na cinte uh ne un. Zipi unla tanu tapa nei un, na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo kha un. Tua hileh amaute in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Ei ki-it mawk, ei kingaih mawk hi lo. Pasian khat in, mihing khat in i pianthak ciangin ah, i nuntakna dingin ah khempeuh a gel pen tuni in i tapa le i tanu adingin Pasian manpha khat hong tatsak i hun ahih manin ah, nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin i vai khempeuh Topa tungah ken apna hong nei ding a, tua kitak ciang zikpi dingin ah nambat 8na sa ding maw? Thungen nei leh. Maw vanglian Pasian, kote nong lainat a, kote nong it a, kote nong khual a, ka vai uh bangkim nangma makaihna nuai-ah tuni tan ciang dongah nong kithuahpihnate hangin na tungah lungdam ko-in na min siangtho kong pahtawi masa uh hi. Israel mite tungah nangman na ci hi. Amaute zuih ngei nai lo, sul zuihpih in a tot ngei nai lo lampi totpih in ah, a tawp dongin kha ning cih na kamciam om mahmah in, kote tungah zong Topa tua na kamciam mah Topa nong tangtungsak a, tuni in hih innsung bangkua panin ah kote ding kiawm penpen nong ci-in ah nong piak tanu mopina zang dingin ka kithawi laitak un, ka masuan uh hong gelsak Topa, ka masuan uh nangmah tawh tongkhawm un la, tuni ka gen uh thu le la khempeuh pen khang kibansam loin nangma thupha ka kikupkhopna uh, ka kipaikhopna uh, lungdam takin ka kisanna uh hong hisak pian ta in. Ka lungsim ka ngaihsutnate hong tang inla, ka gen uh itna thu le la khempeuh nangma minthan nading hi ta hen. Nupate adingin thupha hi hen la, innkuan mite adingin kizopna kip ahi dingin Topa thupha pia in. Amaute hangin kote zong sang le kham kikai kawmin unau kigawm tuak thei bangmah un, tunin kote sungah nangma itna hong buang inla, na thupha tawh Topa nong ompih ta in. A thokik ka Topa Jesu Khrist min siangtho suangin nangma khut ah ki-ap ung Topa aw. Amen. Hong pai in thupha nam kim la, ka lungsim hong puaksak in. Nong ngei lo nong hehpihna na, nakpi nong phat theisak in. Vantung mite phatna langa, vantung mite phatna langa, kei zong, kei zong hong sak thei nuam ing. Nong itna mual hi ka lungngai, nong itna mual hi ka lungngai. Tua itna mual hi, itna mual ka phat hi. Nong huhna tawh hih ciang kong tung, huhna tawh hih ciang kong tung. Huhna mual suang hiau uh hi. Mual suang hiau uh hi. Nong deihsakna hangin, nong deihsakna hangin, lungmuang takin hong tung hi. Lamkhial ah Pasian ka nusia, lamkhial ah Pasian ka nusia. Ahi hang Jesu, ahi hang Jesu nong zong. A si manpha tawh hong zong. Gimna lauhuaina, lauhuai pan nong hon. A ni simin, a nisimin hong hehpihna a tampi hong mangsak hi. Na hehpihna hong hilh inla, na kiang pan hong piaksak hi. Topa kong vaksan den zel hi. Ka it Pasian hong kem hi. Hiah ka lungsim nang sung, hiah ka lungsim nang sung semin, nang a ding nang a ding a ciangsa hi. Khang thumah in ah, Pa, Pathian, i a ka ding in ah, ko ong ko lam pan in ah, suang pan ka hi uh a maw. Ka hi, amah hoihsak bangin ah, hong tonpih, hong ka ding ah, ko tu pan in ah, ka tu in ah, ka sak bangin ah, man, Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian in hun hoih hun manpha hong pia in ah ei teng hun hamsa le hun nawngkai buaina hamsatna tampi kawmkal panin ah tu zingsang in ah nosuak takin kimusak i biak Pasian minthanna tang tawntung ta hen. Amen. Lak takpi in ah lungdam hi. Kam zong a soi ngei tak khol lo hi ing in ah, ahi zongin ah hih siate inntek bang kua sungah kam soi thungen theihna pen ka ngah manin ah nak takpi in ah lungdam masa ing. Tu ciangin ah hong kipulak zangzang tongin ah kei pen naupang no khat ka hih hangin ah, hih banga kam soi ing mi sempoh, a pil a siam, a hau a lian cih kizang sei kim lo ahih mana hong ding ka hihna zong hong kipulak masa ing. Kei pen hiah ka pano, kei pu le ka pano i pa unau hi in ah, tu hanga, behbul khat ka hihna tawh ci tawh ngei maw. Hong ding suak ing, ka nute, ka pate uh, ka ute uh, kei sang uh zaw thusei kam soi sei vive zong Pasian hehpihna tawh zong nei sam ung. Ahi zongin ah a khol a deuh lam pan ang pai suak kaih ciang ci a, panote nunote deihsakna tawh zong hong soi kha zong suak ing in nak takpi in ah, ka lungdamna zong a ko pai zong suak ing. In ah, tuni a hih banga zingsang thu ahi zongin i kimuhtheihna pen Pasian in mihingte hong bawl a, numeite in ah pasal nei ing, pasalte in ah zi nei ing cih pen Lai Siangtho in ah a soi mah bang i lunggulh mahmah khat ahi hi. Tu ahih manin ah hun khat lai pek panin ah ci mai tawng ei, Cingcing le Mungpi hong kiho, hong kimu sei, hong kiho sei in ah Pasian in ah thupha hong pia in ah amau hong kihona le amau i ki-it kingaihnate, amau bek a ki-it a kingai hi lo in ah nu le pa tutuak panin ah thukimpihna, Pasian kiang pan thukimpihna, hih teng hong kingawm sei, hong kingawm sei in ah Pasian in thupha hong pia in ah, mun khuala pek a om hi ta se mah le hang, ki-it kingaihna mah Pasian in thupi hong sa in ah Pasian in thupha hong pia in ah tute tungtawn in ah tu zingsang a kimu sei i hihna pen, thu masa in hong soi nuam ing. Tu manin ah, inntek ah, siapa ahi zongin ah, sianu ahi zongin ah, tuni pen mohel ci in ah khualdangten ko bel mokai, mopi ci in ah tu zingsang, tu zingsang in ah, mokai a zusawl pia ci ing, ing lah hi nawn lo deuh khat. Mokai dang pai ngiap a suak hi ung in ah, Cingcing le Mungpi Pasian in thupha hong pia in ah hih banga ki-it kingaihna nu le pa in hawhkhuan hong pia, hih banga thu soi seihna nong piak manun ah nak takpi in ah lungdam thu hong ko le la suak hi ing in. Pianseih le tanu lam pan diang hawmna mata mozu ci tawng ei, hong hawm pai le na tu nidang lai banga inntekte nong sa no le i niang hawm ngam ngiam cih lampang hi nawn lo ciang mate, hong hawm in ah tu ne kawkawm mai tawng in ah ci tawng in mokai ang pai hi in ah, numan ahi zong Pasian hehpihna tawh, numan ahi zong a thupi pekpen ah mokaih ciangin ah numan hong pua hi in ah kilakkhia lo ci tawng ei maw. Numan zong hong pua, minman zong hong pua, maw taw, puman zong hong pua. Tuteng pen a thupi pekpen, a dihkai in ah numan mokaihna tawh kisai numan hong pua ung cih tu puan dum khat hi in ah, tu ciangin ah, hih mokaihna tawh kisai in ah thu dang la dang om het lo a, nu le pa, melsi u le nau, pate a kuamah peuh in ah lungkim taka mokaihna nong san man un ah, nak takpi in ah hong kuan lam pawl ko pawl, lungdam mahmah hi ung cih lungdam hong ko to paih ngeungeu suak ing. Thusia lasia om lo ahih manin ah mokaih pen hong sang, lungdam taka hong sang na hih man un ko zong nak takpi in lungdam ung cih hong soi to suak ing. Tu ciangin ah mokaihna hun dan in ah tua teng bang dan in ah hong soi to zelzel suak hi leng. A eng cih zong hi tuan lo a, ngam khuala, i omna kikhuala i ciangin ah a lem sei a, a pian sei le man soi tawh suah khawm leng cih lungngulhna om mah bangin inntek lam pan zong vaisia thusia om het lo in ah, ahi sei bang in ah, neih le lam kicing lo cihte hong en het lo a, man soi tawh vaisia ang sei ing in ah thu nong piak uh nong phal man un ah ko kuan lam panin zong nak takpi in ah lungdam thu hong ko hi ung. Tu manin ah man soina vai ah zong, letsong kipiak ingte ahi zongin ah, ahi a bang khat peuh ahi zongin ah, a pian sei le a letsong cih zong i mah zong nei lo hi ta se mah le ung, melsi u le nau khat le nih ing ahi zongin ah letsong pen, a lom in ah dan teng kipia tawng in maw, tu dan khat hi in. A man soi lampang in ah a pai dan khat a tung to ziau suak ing in maw, manlang nong sa uh ahi zongin ah, khangluite'n man soi cih ciangin ah ngatangka in ah, hi mi mual tang mual cih mah ha, vin ah kisoi suk kisoi to vin ah innkun ah kizui suah tawh, a inntek tawng a lungkim melo le a inntek pa maw inntek nu maw hong vak man in ah tute tanute'n zon citakin zongin khua hong zing ngi nge in i vai teng sem po piat ngawp a om se ze. Ahi zongin ah tunin tu bang dan om het lo in ah, man soina i cih a tam a tawm cih zong lo, mihing man pen a kisoi sei lo, tengtul tengza in ah na tanu hong leisak in cih maimai tawh, na tapa hong leisak in cih maimai tawh a kingah ngiat lo hi in ah, Cingcing pen nu sung pan a piankheh ma na tawm a, nu in zong tampi tak a buaipih hi in ah, tu mah bangin hong suakkhia in ah, sangkah ning ahi zong bangkim bangkim na sem peuh ah nu le pa in sanggamten, na vaksa uh, na tahsa uh, na etsa uh, na pattahsa uh hi a, a picin khit ciangin nu le pa in sanggamten satang ne ing a, a pil a siamnate, a neih a lam a muh a zon sem peuh pen nang uh na nek ung laitakin ah hih bangin ko a ngah kha ing ka hih man un ah, hih mahmah zong nak takpi in ah lungdam in ah, inntek nu inntek pa le sanggam pianpih lai zom sem peuh tungah zong, nang uh satang nek ing tu laitak, a na sem peuh ah biakna lam hi ta leh, leitung lam hi ta leh, a kizang mahmah khat, na pahtak mahmah uh, i pahtak mahmah laitakin ah ko a val song vilvel a, ko ing in ah, i mah neih le lam kicing lo, pilna siamna zong kicing lo hi ta se mah leh, phal tak le, deihsak taka nong piak man un ah nak takpi in lungdam thu ko, hong ko ing in ah, man soi a tung to vat hi mai kaih ciangin ah, a thu dan in ah, a man tuzah man tu cih cih dan hi lo in hi kikoi phot in ah maw taw, nong sa nung in ah ka lung hong sum suak ing. In ah hong ding leh vatvat nawn khol lo hong kaih ciang, dan ciang, man soi ahi zong, mo man, mo vai ahi zong, man soi ahi zong, a khil a khil a khen a khung a ding leh zal cih zat sawm lo kaih ciang maw, ken a vai lamdang liang om ang ding leh hamtang in nong ci uh leh la. Inntek nu hong ding leh po khin a paka hong ci la ding leh sam tang. In ah, Meihsetna ci tawngin, Mungpi mate, nang Mungpi nu le pa hong ding seisai phot dih vo le mate. Pasian thupha hi, amau Canada pan ah hong pai. Ai, mo no. Ina, tu ciang ina hi a zui teng a lo min ding ziau tawng e. Hehpihna tawh Sia Lian ahi zongin Sia Pau, Khaipite he. Hi ci bang. Hi bang teng he. Hoih sei mahmah e. He. Tahan lam pan a mokaite hoih sei mahmah e. I lungdam e. Ahi bang ciang ina, Sia Pau No in zong nong sei ing ina, ahi bang ciang taktak a kizui taktak pen midang om lo hi ziau le. Beh bulte, tanu bulte, sanggam bulte, pi le pu bul teng hi ina, a min kong soi daudau sei ta ko zong mate, nang zong midang ciang ina na kimu ciang zia U Sang Khup bang mate, Sia Neng Ngo, he, tu dan. Sia Ngo zong hong pai, hong tung nai lo hi ngiam zia. Inn ka lam hong a zong ka pa bulte uh ahi zong, ka pu bulte uh ahi zong a om ing maw. Hi bang ciang ina, pasal lam pan, ka papau lam pan a pi le pu om ina, beh le fung om ina, ka nuniang lam pan pi le pu mah, beh le fung mah om ciang a, ahi bang a hong thang pia ina, zingsang nai 7 lap lian a kong tun suk lo uh hang, khuavak ma sawh kul e. Khuavak nai lo a kong lak a misa bang a kidelh zetzet ina, thong ngah lote kong hong kikiu in cih dan a, a man seih pen nga hanciam hi ung ei tu ni maw. Bang bang ahi zong ina nak takpi ina lungdam ina inntek pa bang ka kimu ciang a Sia Pa bang nuam lei a vei khat bang vei nih bang kimu khin ina. No hat lang beh hi lo maw Sia ka cih leh, ko maw, naupangte zia lam hong sang kah ciang min no kua beh na hi ua ci ina. A dot ciang a, amah pute khiang pan a a khang zo, pute a ngawng a tam a maih ciang a, hat lang na ci ina tu a paisuk pian in ko bel hat lang lian sa maw. Hat langte bel ka pute uh hi a cih ciang a, tua hi leh vai lamdang pi om o tawi ina. Bawng hawng i muh sei leh ko kong puak suk uh suak ahih ciang nang zong tanu na sem lo na ye Sia ka cih leh. Nidang ciang dadam in bel sep kul mah tawi tu bel sem man lo tawng ei ci. Tu bang teng tawh hi na, Pasian in thupha hong pia in ka soi ing na dang bang hi leh tangsu tuansu soi a beh le phung pi le pu khang pan a a soi tong bang hi leng bel zong nap kholong in ahi zongin hi bang a ki-it kingaihna hawng ahi zongin a deih taka soi leng bel non nang siam nong sau zong bel nai khat bang bel nap mahmah sam ing. Ahi zongin a tu bang liang zah dong ing a kam soi ing thusia om het lo ahih man lungdam cih takin lungdam cih lo nga ka soi ing sei ngiat lo ka hih manin a hong khup babawl zong suak mai. Numante ite a tuam a piak om lo hi sungah a van sem poh kim. Tu kisei siam ziau ing maw? Tu kisei siam ziau ing tu ciang, tu na ngah le maw? Tu bel ol ngaihsut na mai na. Hi hi. Min man tawh, pu man tawh. Tua a thu danin sei nop le kipak tawngin maw? Hi numan hi ei. Hi numan hi na. Hi lai i pasum bel sanggam. Unau teng sum mate. Pek khat, pek nih om hiam, ai dah om hiam bel ken zong mu man ong in hi. Zan sapai lawm teng uan hi na. Min man. Kibang lianlian in zia. Hi pen pu man ahi ngia. Cih danin hi nguang leh tong aw. Tu ciang Hia letsong na theih bangin, inntek nu na theih bang a sei ngilel hi. Ai za om hiam, a kisap lai le zong, kicin lohna om kha le zong maw. Kizasak kiau a. tai a ci tai thawh kul hi ngei. Hi na hih bang teng. Aw. Hi tamsi pa te nih pu le pa ing maw. Hi lai puan pen. Hi tawi na kibang lian mah hi na. Hi ci pe thei pak leng bel ol mah na pi na hiang na hawm leng ai ciang. Mua thih sei ta ko maw taw. Hi na tua bang teng. Hi phot te le kei. Ka soi nop a tam mahmah hang lungdam thu soi ing ci lo. Tu soi lai tong ci ing tam mahmah na pin maw i hun cio ti dan a nga a kisang to sem sok mai lo ngi maw taw. Na siapa ven behlap na pom le zong maw. Siamen hing kei a tang kan sei vet lo ci zong nei sam lo ven a nong huh pian kul ing ci khat. Hi lo ing maw taw. Teng a pat teng le. Ai le. Mihing khat i nuntakna sungah i manphat kipat ni pen tuni hi maw taw. Tuni in ah nung le ma tawh i kizopna khempeuh zong thu le la i kipat ni hi a. Kuan lam panin ah ko, kampi cih bangmah in ah i kitheihna teng i kingaihna teng gen ni ci leng a bei thei lo ding hi maw taw. Teng hun nuai ah nungta i hih manin ah a tomkim thei penpen a kong kuanna uh le kong kipulakna uh tua ahih manin a gimnamtui pen le a hoih penpen le a siangtho pen a nong san ding uh le hih lai mun panin ah thupha tawh nong khakkhiat ding uh zong lunggulh ung cih mete. Ken tua teng hong behlap hi ning in tun, inntek lam panin ah no ko a dingin nong paih nop uh thupha om bang nomau hun hisak ni mate. Lungdam ei le hun pia kawmkal ah upmawh sang, mel u le nau tampi kimu thei zaw ahih manin ah Topa tungah lungdam ko masa ang. Tun inntek pan ka pi Niang le ka pu Sawm a pen numei pasal sawm a om na. Tu teng lak pan zong pasal a upa pen le a ngana pen in hong nusia khin tu lo a dam lai teng numei pasal hong ding pak sin uh le. Numei sinna nei pak ni. Ya. Ka Pu Sang To na hong ding pak vok pak ni. Inntek te unau teng. Am te teng hei, tua teng i toi. Ti le inntek dia. Cingcing te unau teng om lo maw? Tia Pekno le a phoi teng e, Pekno ta teng. Amah yang, mo nuam kisai ti ven, a sak lo nangin a Pekno a tua min ding sak leng e. Pasian thupha tawh maw. Lai, lai, lai. Mungpi e le. Hih teng i om kei peuhmah le vai kihawm thei lo ni ciang a maw. Mungpi e le. Mungpi. Mah zong ya. Ngai nu. Aw, hi. Amau teng, amau innkuan. Ko, Canada lam ah hi in zong hi sawm hiam. Kei a mo nu. Aw, kisa ve nei ti tua teng inntek lam pan meisetna nei tawng ina. Tu lo a dang ko in cia sia pau ti bang mel sei vive hi le lang. I ti ngaihsun siam tek del tawng ci-in ngaihsun ing. Tun ei teng pen Pasian hehpihna tawh itna kikhahkhia in ah nidang khanglui lai banga zawzawna kitihtih a om lohna pen Pasian thupha Cingcing le Mungpi in Pasian in thupha na pia in a phone uh na zang sei bilbel in ah phone sung pan amau a kiho lem theih cianga ei teng tampi i vai hong dawn ahih manin ah amau nih tungah zong lungdam koh huai sa mai nge. Tu yo le amau nih na kikang mahmah in en deih mahmah le zong i tia hih ziauziau theih lo ing ahih cianga. Amau nih mahmah zong Pasian in thupha pia in tu khit ciangin ah TV sungah i muh banga ei nu le pa u le nauten a kingaite khen lo ding cih la za tek i hih cianga maw, kuaman khen lo in hih ci ba amau deihna ah pai ziahziah thei man ei nu le pa zong bel a mipilpi suak hang. Tu hi, tu in Intia Pa Kam cih bang mopuina hi numan ahi zong tu khit ciangin ah min man, pu man cihte ahi zong no nong piak mah bangun en hihte hong sang o leng i tate pu a mang lo hoih a sa lo suak ngite hoih taka sanga lungkim tak mah a itnate pen lei i kibatsak ing. Pasian kammal Lai Siangtho sungah om ahih manin hih teng zong lungkim takin hong sang hi pai ung cih pen hong theisak ing e. Tu khit ciang hihte kawmkal pan itna tawh hoih taka na sem nuam kawmkal pan man le mual hong kila le leuleu a thu tok sia suak eling ihih manin ah itna bek mah lei na kibatsak un ci ahih manin ah hih man tawh kisai pen bangbang hi ta leh hong sang zo lo hi mai ung. Letsong vive mah in kipia leng ei ing in ah itna mah masuan leng a tawntungin i nuntakna nuamin i daupai in tu le ta zong tampi kitawi zaw ing hi cih ei mihingte ngaihsutna le Pasian kammal Lai Siangtho sungah hong phawksak ahih man tu teng ngaihsutna tawh i cih banga i vai pen a tomtheihna tua teng hi cih pen ken zong hong zasak behlap ing. Tu khit ciangin ah inntek lam panin ah Cingcing zong pen a no tungah a suakte a ka pan numei a eng in ah ken phuak tawh ei sian kicing ci tawh ei a cih mah bang Pasian thupha hong hi in lai zong hong pil vet in. Tu khit ciangin ah amah zong la hawng zong hong sa sei in hong kicing vet in ah ama min tawh hong kizom to suak in ei ing in ah a dang pan i mah hi zo zong hi innkuan sung pan pen pahtakpih khat in hong om thei ahih manin nu le pa sanggamten zong bangbang ahi zong amah numei lam pan a no bel ahi ciangin ah ci-in ah ama mo hong puaksak ing in ah zia inn mai-ah aw tu bing khat om in diah tu phei lik phei liuliu seih khol lo ahi ciangin ah zia inn mai-ah aw tu bing khat tua khit ciang BU khat hi in tu khit ciang tu ciang zia taka zong pek no in pen nik ten sawm in a tun ciang a hawm ing cih bang tu khit ciang zia taka in cia Sia Pau Lai Siangtho sim zong Cingcing ing maw. Tu teng Cingcing ing a hong puaksak hi taw in ah tu ciang suai hi tawh tu ciang nuam buai in zong suai tau ia. Kawt suai hi mah maw. Tu teng Cingcing ing a hong puaksak tu teng hi taw in tu khit ciang dan ciang biakinn ah i paisuk khit ciang kalto khit ciang hi let khoi teng ziah hong paito ing a mawtaw tawh ngual a nguan khat a kalto ing a i ciang na saseng zong tua ta om mete. Tu hei saseng maw. Tu khit ciang saseng sin zong a mia. Tu teng tu khit ciang satui bel. Aw, tu pen date nguan cia ban takin nguang lel tan cia ta kilak susuah zong hun cia kai in maw. Tua cia thu in cih bang a kipatna zia Pa Kamte ong patna pen a lai hoih ahih manin en zong toksin nuam maw ban am nana te ka sang lel nem. Amen, amen. Tute bel dan ciang ong van ong nguan toh ciang tu pen a min tak kina nang lungkim bangin ah hi ziau nin la maw. Tui le oi le tuang. A dangte kiap thawn ciang a lampi kikhel thei mah. Tua ci ci tawngin tu khit ciang ko ngeina dan a pen saseng puate pen ziahtak pan a khualat lo ang, ziahtak pan saseng ong puaengin mawtaw tung ong koihsakte pen tu laitak kho on zi ci-in ah 10000 nong piaksak ko kul vem. 10000 bek maw? He, 10000. Dan 10000 tak kitawn. 10000 bek maw? 10000 tak. Tu dan. Tu khit ciang buh man ci hong zong i a, ei, ngeina dan khat in a hun ciang i a tak pan Tanute in hoih takin hong bawlsak tawntung, teng hong puaksak tawntung khit ciang tun sa semten zong, sa sem in zong, in cia kipatna lai hoih ka cih mah bangin, a sa semten zong na sei lel tawh na sem ing dan maw. Tu i kal tong ciang sa zong a man taka hoih ta kinguana kipuak king hi ina. Tu dan tengin ken hong soi sei va ting ina. Monu le mopa pen Pasian in thupha hong pia in a omna uh taitul tampi a kikhol a thang a, Pasian in thupha hong pia in a, khum sungah na kimu in. En fale to tale zong amau na kithukim mia ve. A kithukim man a tuni ei nu le pate bel a mansa taka a om sei hi ve. Tu hi in amau bel phung zang sei. Pau pu ka en zang in a kingaite khen lo. Tuni bel Pasian thupha te tak hi. Nidang bang i le pen hi bang i soi khit ciang i monu kawma ciak in kim in pa kizong ngeingai a mite. Kikakai hi in tu pen a ba het lo in hi banga itna i khahkheh pen Pasian zia hi. A tawntungin Cingcing le Mungpi zong khan kitul ngiat dingin a Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Tun ka ngaihsut ciang nupa cih pen khan kitul lote a kamsia pen in tuat mah hi. A dang sang maw? Kum tun ka sanggam pate hong bang hi ti om in, Cinggo Vungte hong hi ti om in, a man zong pau het lo takin ngaihsun le na sam a mai, en zong na sam a mai ve. Khan kitulte pen a hamsa pen in tuat ing ti. Hi teng hi in kei kong soi vat ing tuate in ziak ka pu sangin kei soi khak loh. Behlap ing vat, le tuang behlap pen la inntek lam pan zong tua ci dan. Tun. Khai le lungdam e. Inntek pa. Sia Pau Nu in ah bang bang a zan ah u dinmun ah hong koih man in ah kei. Sia hong ding sei in ah. Inntek ciam mah bang pek no pen hoih tak ang kikual le. A thei lote mo sa takpi nge. Sia mo bang mo. Tu tiang dinmun a mo bang lai nga tan ngu tun a no pen kha keh sei a. A nupa va thupha hong pia Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Nihna ah tu nihna a hiam cih leh Man Sian Ning ka u ning uh. Ka nau zia yang u ci se lo kan Man Sian Ning. Lamteng vive nei sung uh cin tawm khat in cin ah i hun ngah lah uh leng pen hi teng hi teng ti ut mahmah ing. A hiang hiam cih leh San Lek Nui lamteng hi sung in ah tun zia Vung le Niang pen amau in tel huma ken hia pen Cin Ngo Vung sai le le. Ahi pen Cin Lam Niang maw le. Cin Lam Niang le Cin Lam Vung pen a min dah pua kikhat maw le koi ci dah. Aw. A tuam tu na hon na tel ngai lo kai mana. No lam pana tu ong sei lai cin pen ka u sin ai ong tun te dam in kitel lel tau nena. Tuni na Lai Siangtho sung ai ci hiam ci le. Mo kha un lan, mo la un. Ka mo la kung khat bek om. Mo kha king teng kha sak ina. Tuni na ama mo dinmun tiang ing ding sei lai a nungak nu a bat lai hang na. Mo nunung pen kha sei nga Tingting pen. Sian Sang in zong a pa hi telo tawh, pen zong telo tawh. Pu Sang aw, Pasian mah kitingsa in. Tua manah Tingting phuak in hi. A hiang hiam cih leh nidang ciangah Pasian kicinna ama tung piang kha hi. Ti inah U Cin Sian ka mawk pen ka mangngilh se lo. U Cin Sian in tuni long Pu Sang hong ci, Pu hong ci. A hiang hiam cih leh U Cin Sian nu Pi Nuam Khua Vial pen pasal i ka ngawng nek mi. A hiang tuni ciang Sian Sang ten Pu hong ci. Pek nu ten Pu hong ci in te. Ahi pan. Tu dinmun pen tuni nah tawm soi nuam lai. I hun pen na ngak lah. Om an la tawm kan kong soi nuam pah. Tu kawmkal le tuni na Pu Hat Lang te vive na hi na. Pu Hat Lang te pen Papi Awi Man tawh Pu Hat Lang te na hi. Ka nu Ngoih Niang tawh Pu Hat Lang te na hi. Tuni na Tingting pen Pu Hat Lang te lakah lut ding mah mete. Tu hi lai in la hampha kisa uh. Keu lut, keu culsuahna Hat Lang te. A hiang tun keu culsuahna amah ang lut thei ahih manin. Nidang ciang amna mun ngam khualapi ah Pasian ukna tawh a pi a pu a nunglamte zong nang uh hong it ding vive, hong itsate. San Lek Nu hangah hong itsate, hong it lai ingte a kibehlapna nakpi takin ka lungdam hi. Amen. Tua manah Pau No pen bangbang a hiang Sia Pau No pen ka pute uh tawm khat hong thei nuam ing. Siampi vive na na hi na, lawki mi vive hi na. Ka nu le ka pa 50 kum in ah kilethal kiten ciangin ah tu ka pu ka paute law kilai siampi za pen tuni in ah Sia Pau Nu tungah hong kilaih sek in ah biakna lam siapi za ngah ciangin ah hampha kisa ung. Ahi hangin ci leitui pate ton le ngalmat thamat ton a kidim a, hihte hi lo in tun i biak Pasian lam a hong kitawi khak man a tuni in ah Tingting tiang Pasian thupha tawh lei mong khat le mong khat dong a, a kiting Pasian thu le la tawh hong vaksak Pasian hang bekbek ahih manin ah, Pasian hang a tuni in ah a u dinmun, ka u a om loh ciangin ah ka u dinmun a dingsak pen a ngei ngal a lampi hi cih tuni in pulak nuam ing. Numei pen kiding thei lo ahih manin ah, ko beh dang phung dang ka neih loh man, u dinmun a dingsak man tuni in ah i mo i khak ciangin ah i siate i upa ciang thungetsak pen a thupi masa na hi lo zaw in, tuate pen a zom na hi in ah, i mo khak na lian a nu le pa te i thupha piak pen a thupi pen hi cih pen kei sang si zaw tawh cin tu pen tu in dinmun ang koih si uh pen u dinmun lampi tang tawh na nakpi takin ka lungdam. Tua ciangin ah a pupi Sian Sang pen bangbang ahi zongin ah ama soisei ciang tawh pupi hihna tawh hong ding a, hih ciang kam hong sei pen ama i thu hih ciang dinmun hong tunsakna pen nakpi takin i lungdam hi. Tingting pen ken na sei ngiungiau ing, ahi hang hiam cih leh a dot ni zong sei ing, a result piak ni zong sei, a pui ni zong sei, hih ciang sei zo suaksak in ah ka it mahmah uh a kicing Pasian ahih manin ah Pasian kicingsak hi. Cih hih ciang pulak ing in ah, hih ciang a thupha pia sei ing a, tuni in ah San Lek Nu ban a zom sei ing a, San Lek Nu nunglam teng sanggam teng pasal ama sanggam nit am loh hangin ah numei teng in ah a manawhte hong zom sei a, hong kizom to ing a, tun tihna hong kikhih to ing ka cih ciangin ah nakpi takin ka lungdam ahih manin ah tuni in ah tampi sei ta leng, sei ho ta leng, Tingting tungah thupha pia sei ing a, Pasian hong thupha piak tu ka naupa in tuni in ah hong koih tu mah nakpi takin ka lungdam hi cih leh tuni in ah hih inn sungah kei soiseihna mun ahih manin u dinmun ah a man koih sei, hih ciang dinmun ah koih seihna pen ahi hang Pasian itna, Pasian zahtakna naupang no khat tun Mungpi zing nei nga, tang nei nga, tuni ciang amau tun pai khat a zo in hi ta hi. Mo ka mo la kong bekin sam in ah tun nang Topa in ah ei hong makaih ing leh ei thupha hong piak mah Topa in piang hi cih pen ka lametna hi cih hih ciang pulak ing, ka lungdam in ah no lam pan tawm bek soi nop zong om lai kha leh hun hong lai in ah i leng tun nai leh leh lang bek i sam hi ve. Sam mai. Lai, lai, lai. Tawm khat kei bel kisam khol lo zong kisa tawi. Ahi ha. Sian kicing ka pa bel hi. Amah ka muh ciang, nang ka pa tu pa aw, na puan sian kicing khuah teh, tu mah bangin kicingin Pasian phatin na aw hoih in, pilna nei nei nang ka min na nei cin ka pah sawm ve. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Sian Thang u kei a u pen in te Sian Thang. Tu ciangin ah a pu Khup Za ya Malia te pe ya a u maw. Ci vung thei tau cin. Amah ung soi in ka sak le soi lo ahih ciangin ah kul sa hi tawn Pasian. Amen. Soi lo, soi lo. Pek ci vung thei ciangin ah pek no, pek no, kici mang ku, ku mang ku, ku mang ku. Leitung nuntakna pen khat vei le nopna, khat vei le sepna nuam pak hi. Nuam le hang khitui luangin, dah le hang khitui luangin, a yang tuni in ka situi a luan hangin nuamna situi luang ahih manin Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Sian kicing a suak ing lai-in a nun sihpih nawn liang a, tuni bangah hong om cih ka ngaihsut teh ka lungdam lei in ah, Topa hoihnate na siasa lei in, a min a puak ka pa mahmah in zong Pasian up cih takah a om, muan cih takah a muang hi maw cih nakpi takin phawk thak ka hih manin Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Tua teng soi tong ei, tua teng a soi nuam pa hi. Sem cik khat hun om sawh. Cik kisoi sei nawn lo in ah. Ahi zongin ah, Kei bel neh lo ve da. Ka lungdamna thusoi ahi zong na, ka etna thusoi le ka neh no le hei man na, mi laka thusoi ing zong ka pil loh banah haksa zong ahi zong tuni hi sang a hun manpha zong kei bang ka sungah ka lametna zong a om pak nawn lo ding. Hi mah ei. Manin tuni hi bangin a hun thupi ka khang sung ka pu ka pa khang pan hi kipan bang hun thupi Pasian mite lo kilai hunte hi nawn lo a, Pasian mite a van mite ti lo kikhial het lo hunte hi bangin a pum khat suahna sungah thu tampite ka muh ciangin a kei zel le mawl tawh tontip leng pahpai le hi cih khat ka ngaihsut ciang hun nong piak manin lungdam ing. Halleluiah. Amen. Tua man ka inn sung uah ai haksatna om hiam cih pen damel mah hong muhsak tawh tuin ahi zongin a tom thei pen in a ko pen ci tawmte hi in a ko i bang ka sung lian. Tua ahih manin ko innkuan sung bang tak kei bang ta thum bek a nei Mungpi a no pen hi in a tungah pasal khat om in a tungah numei om in a upa pen hi in a unau thum bek hi in a tu tawh ka nupa uh ka suan ka khak uh a khawl phot hi. Hi in a tu le ta ti leng zong a hun in Topa hong pia ing in zong lamen uh ahi zong tu tadin zong bel ni le nga zong Topa hong thupha hong pia mah hi. Ahi zong ka bangkua sung uah ta zong khal le kei man un a tun kei bang a u i lawm bang ka lak uh ciangin a a mo la cih bang kingaihsun vet lo hi. Ka tate kibehlap cin ka ngaihsun hi. Amen. Tua ahih manin a ka bangkua sungah a zi hi ta leh mak hi ta leh ka makpa uh zong ka tanu i lawmpa bang zong ken makpa cih bang ngaihsun lo hi. Ka tate pasal uh kibehlap hi cin ka ngaihsun hi. Amen. Tua ahih manin a tate it bang ka it zo a ka khawl zo phial ahi zong ka ngaihsutna pen ka bangkua sungah bang a zi neihna dinmun ahi zong pasal neihna dinmun bang om ciang ka ta bangin ka ngaihsut manin a kei ingin a ka lungtai tawntung hi. Tua man tuni innteekte in a hong kiphalna le hong itnate uh pumkhat suahna hi bang hong piankhiatnate pen ka inn sungah Topa in ko nupa pan a hong ka suan ka khak uh hong behlap lo hangin Topa in ka tate tungtawnin a a it hong ngai ing a tate hong zangin ahi bangin a pumkhat suahna ka ngah ciangin a nakpi takin ka lungdam. Mailamah zong kawm tek mihing pen khangluite lei le ha kipet thei hi a cih mah bangin a siamsa a siam lohna pen nuntakna sungah a kimasuan tawntung ahih manin pi le pute u le naute in a ka sungte hong lam ka pute hong lam in a pen nong theihsiam uh tampi tak masuan a om tawntung ahih manin i ki-itnate tu laitakah i lungdamna bek hi lo in a khang tawntung a in cian pute in a kisoi mah bang khang tawntung a nuntak sung tawntung in a hi lungdamna a kizom paisuak a i om dang pen ei le ei kikalah hong om ngei manin a ki-itnate tuni a kamsiam bek kipapaihna tawh hi lo zaw in a i lungtang sungah i biak i Pasian in kamciam bangin a bangkua sung nop theihna hang pen numei lam pan zongin pasal lam pan zong hi i kikup siam le i vek a i hamphatna hang suak ing hi. Amen. Kei lam kei lam i cih le pen bel nopna hong om thei lo ngai. Hi a i kamsiam bek tawh bei ing a ahi zongin a ki-itna tawh a lam le a lam panin kipumkhatna a khantohna zahzah in i gangpai ngah i hiangteng meng hi cih pen tuni ka lamet hi. Amen. Tuni kamneu le thuhoih tampi tak tawh hih bangin ah na Cingcing pen hih banga nong khak theih uh leh kong lak theihna uh pen kei khang sungah lungdamna a lian pen zong hi paih mai hi. Mungpi bang a no pen hi in ah i masa lo tun lawm lai ing a ci hangin zong sum pek khat zong a nei lo. A ute bai vaihawmsakna hi bang dingin ah note kong ming bang kua a thu soi sei ka hihna uh pen nong telpih zong lungdam hi. Tua hi mailam un ah a lawmta uh zong a pilna uh le a thutheihna uh tampi tak ngom to lai hi cih pen tuni a kul le kul lo tawh cih bang lo ka lungdam lei man tua ten pulak suak ing maw. Lungdam lei ung mata lungdam lei ung man zong la lo bangin ah itna tawh hong khai bangah ka ta ka inn sung hong behlap theih nang a no i itna in ah ka bang ka sung ah thupha ka sannate hong te ting pang sawi nge Topa thupha pia ta hen aw. Dam kipsakna khut beng dih tawng ngai. Ai le i hun kicing le inntek ten thu ngen ngen hen la ngai ngai leng ut mai ngan ni tawh i nuntakna i lungsim teng no suaksak in ah lungdam mahmah hampha ung. Tuna kitangsam lai pulak tawh kamte kampi in ah maw. Nge hi hen la tua khit tak ciangin ah i nai teng cing toto ta ahih manin maw inntek panin ah ka mo uh thupha nong paihsak uh a thupha nong ngetsak ding uh tua i a tawpna i vekpi in amen pia in tua tawh a man hi leng i nai a ka cingcing ta diam. In cia ka cih mah bang din leh lo hi hong sang lo tin bel ding leh nawn lo in kai ve. Hi hong sang lo song nau ciang uh a Lungdam ei cia kalpai vilvel lai hi sei pak loi ciang tawm kong din leh mah uh hi na. Hi tungtanga ka soi kawm inah hih lai-a inntek lam limlim tawh kisai-a hong pai sempoh pen pheisa tuamin kon hawm lo ko ciang mate. Zing ciang nai 10, tubang hun pawl mah nai 10 pawl a Tahan ah Fura AG biakinn ah maw taw. Mopawi siman hong paina hong un ah tu hong zasak ing, hong thum ing, hong kisawi un, hong uap un ci-in ah hong ngen ing. Ciangin ah biakinn hong pan zong soi, hong a kul khah le zong siapa hong zong in ko hun hong zan ah kong din ho khak uh le maw. Biakinn hong ah zong a soi a om khak le hong soisak le lin ah maw. Zing ciang mopawi hong sim to ngaingai vo a ci hi ngei. Pheisa hong pia suak hi ngei. Tu ciangin ah tua inn ah a om lai ahi a u pau sanggampa Sian Tuang le Manglek tungah beh le fung u le nau a min tawh ahi zongin ah, Mungpi min tawh ahi zongin ah, kan panote, ka nuniangte min tawh ahi zongin ah, a tuamin hih video mattanna sungah kitamzak kha lo ngaih manin ah, nidang ciang etlehna ah Sian Tuang ahi zong, Manglekte nupa ahi zongin ah, nak takpi in ah na panpihna uh, naupa na panpihna uh pen kicing in ah lungdam mahmah hi cih pen lungdam thu zong hong ko suak ing. In ah hih pen nguang suk nguang to a hi cih poto le kong piak le kibang le lai ciang cin ze koih in ah. A thu in ci, ze bel po sam kai ve kingin na khat nei pong e maw. A kikim lian mah hi na. Blanket khat lei ing ka ci uh hi na. Tu hun ciang tek nu ahi zong, tek pa ahi zong, amau zong letsong zong sa sang in ah, blanket hong zong an nei dal khin del ing ahi ciang cih lungsim pua in ah. Man nong nget lo uh pen, man nong san lo uh pen a kilei zo lo itna tawh ko zong hong lei zo, sum le pai tawh hong lei zo het lo itna mah tawh lungdam takin ah sang hi uh in ah, hih pen lungdam kohna ah hong lut in ah maw, man lam hi lo in ah lungdam kohna hong lut in ah hong sansak leu cin cih tu hong ngen ngeu ngau ing ei. Lungdam kohna hi ngiat ei maw. Ka u in dan ciang thupha piakna nung a maisak tawh in lungdam amah na pulak nuam hi. Tuni thusate pen thu soi hi leh a zahtak huai Pasian nasem, thuhilh zong a siam, thusoi zong a siam, khanglui thu, tuanthu, tangthu, i minam thu, itna thu vai khempeuh a siam vive. Sia Pau bang ngam bup in i muan, i mi bup in i muan, Pa Kam i muan, pa zong om. Tonsim pek pan hong paisuk vilvel uh lamdang sa liang ing maw, lungdam thupi sa ing. Ka naupa zong khua pek pan hong paisuk vilvel lungdam. Tua ciang ka u a ci mah bang mah, upi mah, a i mah bang mah dan ciang thupha piakna nei a lan a. Thu soi hi leh a soi hong tam mahmah ing a, ahi zong in i thusate i thupulak pen kei uh deihna lian, inntekte deihna lian a neng a tawng a hong zui a, tua banga hong hih ziau pen amah hong soi ing leh tampi soi seng a, ahi a kei uh deihna tawh a kalsuan hi cih mipi in nong telsak ung lung ut ing maw. Kei uh deihna dan a thu a tum thei pen a hong hihsak hi cih mipi in nong telsak ung lung ut ing ei. Hi na, na vekpi uh tungah lungdam min dan ciang, ya, nai 9, nai 10 ah hun kipan ing ahih ciang, ei zong i man phet a, zia tak a paisuk ing a, i kal ciang hi tang mah pan a na kal to ung in ci-a hong soi bangin hi in tawn maw. Hi na, ka lungdam mahmah na hong pulak nuam hi ngei, Pa Pau in hong pulak ciang kei zong lungdam, na vekpi tung uah lungdam maw. Tun ka u in thungetna te a man vaihawm en lam kiciam thungetna sak leng maw. Pan maw, ni nuam bawi piang maw, nuam bawi piang pa. Ni nuam pa maw. Tua leh, in ciah kisoisak, ka ting soisak en, ka soi fafan nop pen. A nop betbel ahi bek hi lo na, Ka ut in cin pulak ka pulak cih lo khat a mun tun tan in ah a hiam ci leh. Ci bang ka lo lungel khawk ah khawk maka sep lah. Sawm a khat ci tak ci tak ci tak in ah lungel khawk a tan in ka sep. Ka ut in cian in ah bang bang hiam ci in ah sawm a khat 250 a na khiat a kipan. Lungel khawk a kitan lo tuni ciang a na kip hi ci. Tung pulak lai nge. I vekpi in lungdam kohna maw. Nei tawng in ah. Ya a ci ciang a nunung ah a pate nupa le ken amau tu khut ngat min le nge. Lungdam ung, tuni in Topa Pasian kammal lai lungdam ung. Tuni in Topa sung pa tanute mong kha ta Pasian, Pasian kitin le Topa Pasian tungah nen lan Topa le Nangmah suah pawite nuamtaka bawl tawh kizomin hun sia, hun hoih lo, hun gilo kawmkalah hun hoih hun pha tawh tuni-in ka tate uh kha thei inga hun pha hong pia Topa minthanna pahtawina tang masa ta in. Amen. Topa lungdam ung, hampha kisa ung. Nangmah suah pawi nong gupkhiatna hanga Topa tuni-in mo ka khak theihna uh leh Topa amaute tunga thupha a pia thei ingin keima min suangin khat le khat thupha kipia un tih bek hi loin tuni-in a nu le a pan Topa Pasian itna tak tawh cing lopi, siam lopi hi ta leng itna le zahtakna tawh tuni-in ka tate nupa tawh khut na sei nga. Amen. Thupha pia Topa. A kiting na tanu Sian kiting hi ta leh, na tapa hi ta leh tuni-in na kammal Lai Siangtho sungah na khutte tua vangliatna man a kamciam ka thute na cih bangin tuni ciang Topa Pasian nangman thu le la kitingin a nu a pa deihsakna tawh Topa Pasian leitunga siavuan siamah sinna nangawnah Topa a gualzawhna hong pia in matutna hong pia in hih ciang matutna neih khit ciangin tuni-in hih sung panin mo kha thei-in Topa Pasian thupha nong piak mah bangin tuni-in a nupa un suan le pal tapate tanute tawi henlan, sumnu sumpate lam henlan, kidam khansau henla, khansau kitulna ki-itna tuni-a ki-it bangin a tawp dongin a sih dongin ki-itna kipaisuak ingin. Lai Siangtho sungah mei kum 70 kum 80 bang ki-it ahi zongin Topa Lai Siangtho sungah om lo tuni-in ah hih Tahan khuasung mun lai khuasung zong kum 100 val nungtate om ahih manin cidam taka kum 100 peuhmah cidam a teek le huai hi ta leh muvanlai tha ngah ngin Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Amen. Topa pilna nei ung ei, siamna nei ung ei, zongin nong piak tatan tuni-in Pekno le Pauno tungtawnin Topa Pasian ka mo khak uh. Topa Pasian a neu pen mo khakna hangin tuni-in lungdam takin khitui luangin teekpa hi ta leh Topa sungpa hi ta leng ka hihnate lungdamna khitui ahih manin hih khitui khaitite po henlan, pat henlan, na zatsa na piaksa thuphate a bat a bana tiktui bang a phul a, a kang ngei lo thupha namkim zekin a nung a ma uh Topa Pasian a zun tuah a khui tuah semsem ingin amau tungah nong piak pilnate Solomon na piak bang pilna le hauhnate kisuak paisuak ta hen. Amen. Jesu min tawh ka kipsak hi. Amen. Topa Pasian na kammal sungah mi Topa tuni-in ka khutngakna tungah nangma van daitui lei daitui a luangsate a kitat ngei loin suan le pal Topa Pasian neih le lam nguk le khawi ahi zongin Topa Pasian tuhun ciangin bawng le sialte lun mawtawte ta innte vanleng nangawn tawh Topa Pasian a nei zo ngiat in Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Amen. Khitui luangah ka thupha piakte khempeuh Jesu min tawh kip tawntung ta hen tiin sihna in a let zawh loh muan dang suan dang nei lo ka Topa Jesu min suangin thupha pian thu ka ngen ngiat hi Topa Pasian aw. Amen. ciang suak.